Донъя — театр, ә беҙ унда актерҙар, тигән бөйөк Шекспир. Ысынлап та, был мөғжизәләр һарайына тотош донъя һыйған тормош ҡайнай. Унда килеүселәр ҙә был тылсымлы йорттан битараф булып сыҡмай. Ошо көндәрҙә Аҡъяр мәҙәниәт йортона республикабыҙҙың иң боронғо, абруйлы театрҙарҙың береһе Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай башҡорт драма театры «Шахтер» спектакле менән килде. Һәм беҙгә улар менән аралашыу бәхете тейҙе. Һаумыһығыҙ, үҙегеҙ тураһында һөйләп китә алаһығыҙмы? Мин Мөхәмәтйәнова Юлия, Сибай ҡалаһынан. Сибай театрында мына инде 4 йыл була эшләгәнемә. Шулай. Усманова Залина, Сибай театрында 8 йыл, 9-нчы йыл китте эшләүгә. Сибай сәнғәт колледжын тамамладым. Актер осталығы бүлегенең. Һуңынан режиссер бүлеген Өфөлә институтта тамамладым. Мин Залия Хафизова булам. Үҙем Йәнсурар районыныҡы. Сибай театрында 11 йыл эшләйем инде. Өфө дәүләт сәнғәт институтын тамамладым. Мәктәптән һуң. Әйтегеҙ әле, һеҙ ҡасан һәм нисек актер булырға ҡарар итегеҙ? Мин нисек? Мин бейеү аша килдем. Башта бәләкәй саҡтан сәхнәлә йөрөп, бейеүҙе тамамлап, сәнғәт мәктәбен Өфөлә интернатта уҡыным. Ғәзи Әлмөхәмәтовта. Шунда 8-нче класста мин театральный кружокка йөрөй башланым. Шунда уҡытыусы миңә әйтте инде. Инде актер һәләте бар, һиңә актриса булырға кәрәк. Шунлыҡтан киттем. Мин бәләкәй саҡтан йырсы булам дип йөрөнөм. Йырлайым, йырларға яраттым. Ауылда клубтарҙа концерттар барған ваҡытта йырлап йөрөнөм. Нишләптер ошо актерлыҡҡа уҡығым килеп китте. Туғандарым, минең 2 туған апайым уҡыны. Уға ҡарап, мин дә хыялланып алып киттем дә. Хәҙер мин дә актриса булып эшләйем. Үҙегеҙ уйнаған спектакльдә ҡайһы роль һеҙгә иң яҡын булып тора? Яҡын тип, мин нишләптер именно ошо спектакль, ошо минең роль иң яҡын тип әйтә алмайым. Ниндәй бына уже арыҡ спектакльдарҙа уйнап башҡарам, прям ундай теге определенный спектакль юҡ. Бөтәһе лә күңелемә ята. Айырып әйтә алмайым. Мин дә шулай дип әйтер идем. Сөнки теге ниндәйҙер роль был минең ролем, миңә яҡын дип әйткән ролемде әле юҡ әле. Уйнамағанмын. Әйтә алмайым. Һәр бер эшләгән эшемде урын еренә еткереп, үҙемдең эсемдән үткәреп башҡарам. Ниндәй генә роль эстән үтеп сыҡһа ла күңелгә йылылыҡ килтереп ята инде. Мин үҙемдең бөтә булған ролдарымды рәхәтләнеп, яратып башҡарам. Иң яратҡаным ошо Шахтерда уйнаған Гөлнар роль дип уйлайым. Сөнки ошо булған образ миңә яҡын. Ғаилә мөнәсәбәттәреме, ул бала, иптәше дип үлеп торған барыбер яратам инде. Икенсе яҡтан тупаҫыраҡ, үсексәнерәк. Мин дә тормошта шулаймын дип уйлайым үҙемде. Миңә яҡын инде. Мин үҙем йөрөгән һымаҡ уйнайым ошо ролде. Биш актер спектакльдән һеҙҙең ролегеҙ һәм беҙгә ҡарашығыҙ. Шахтер спектаклендә мин Камила образын уйнайым. Был образда мин үҙемә бер нисек ошо ул теге спокойный ҡыҙ, ҡатын килеп сыға инде. Спокойный йәшәйтен. Ипле генә йөрөгән, үҙемә шундайыраҡ образ тыуҙырҙым бит инде. Теге уҡытыусы булараҡ, шундай нәмәләрҙә, строгий нәмәләрҙә генә йөрөй. Подругалары әйткән нәмәләргә ул прислушивается, советтар бирә торған. Ярҙамсыл, үҙемде шундайыраҡ күрәм инде, ярҙамсыл образлы Камила. Ныҡ теге шаян да түгел, шашҡан да түгел, аҡыллы. Дилбәр изначально макетта ҡуйҙылар бит инде теге
свободолюбивая, теге не инде. Шаталак, инде шулайрак образда беренче укыганда шулайрак тудыра инде. Әмма ләкин ул бөтенләй түбән тәгәрәгән катын түгел. Ул бәлки бына тыш яктан үзен шулай итеп күрһәтәлер. Бына кыскак юбка киеп, париктар кия, помадалар ите шулай кылану нидә манералар. Әмма эстән утада. Ул башта һөйләй, һуңыннан уйлай. Бындай образ миңа беренчегә эләкте. Мин алдан айтып киттем бит инде, был роль теге миңа үземә хас булган образ. Миңа икенче нимәлер эзләнәң инде ул һәрбер ролеңдә эзләнәһең. Яңалыктар сыгараһың бит инде. Әмма ләкин был мин әйтеп киттем бит инде үзем йөргән һымак. Ошо нимәлә гаиләмдә үзем йөргән һымак. Шуңа күрә дә кыенлыктар тудырманы. Был роль миңа якын, яратам рольдә. Элек миңа хас булмаган рольдер булды. Мин үземдә күрмәдем ул рольдә. Эшләнем инде, но үземдә күрмәдем. Бу менә беренче ролем, үземдә яратып эшләгән ролем. Үзем йөргән шикелле, үзем яшәгән шикелле. Быелгы театр бүлегенә инүче студентларга нимәләр әйтер инде? Актерлык профессия актуальмы? Актер профессияһы ул һәр сак актуаль. Кайда гына бармаһаң да. Менә әгәр дә актерлыкка укып сыккан студент, бәлки туктале, менә минем адвокат булгым килә дип шулайрак хыялы бәлки килеп сыккандыр. Поступать иткән, юристка укып сыккан. Уга ярдәм итмәй микән ул шул актер укыган белеме? Ярдәм итә. Ул сөнки кеше менән эшләй белә. Кеше менән аралаша белә. Кешегә нимәлер алып барып yetkirергә белә. Моны шуга актуаль. Актуаль кайякка баһал. Актуаль булса театрга барып эшләһә актуаль, театрда эшләмәһә актуаль. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Безгә был спектакль бик нык оҡшаны. Һеҙгә алдағы үрҙәр теләйбеҙ һәм ижади уңыштар һеҙгә. Рәхмәт.